Naimates tunda, siis kuulda või töölinnu karjet. On hämara tööd, minu tundlad, neist pidet saad leida nii varjet. Siis nõuan ma tagasin jälle. Ettekandja on halb laulja, lihtsalt sattus kaks head lauljat. Ja ma arvan tegelikult mõlemad, et mõlemad. Ja, ma arvan, mul on ikka veel usku temas ettekandjas. Mu pihus kõik pudeneb liht.